reaction request ka dong tam ber chu tai te le arsa youth icon intisiak laya an hasakha request ka dong tam bera tun tum chu RSI ro chu kariak man don lowa tai te zokhi kariak mas zokanga anexa RS kha kan riak don ni ole hey content creator kan ni na angin subscriber te du zong te chu ti puit linkha kan na pui ber anin ka ria ka iswane tun tum kan riak tur chu nang lo chuan original singer lalun sangai na sakmi tai ten youth icon top 8 laya a perform kha kan ngai thadon ani kan riak don ani tran photango ithin lai lo zo tur hian bia thu ril ka thiam silo ma se mo thin lai ru ka kama ngai em che voice control na luku donin thin lai a phang thin ke zong an ka thum bia zai nem ten a riang ka lom ve nan du den tha zai i rel silo lung run tor har ne ve nan voi ka tal hi bia tu di min lat ve mai la oi zun le ngai mi don ve la tuari har thamam nang ngai meu zong mule mal kan nei ta lo nang lo vale zong ka swam si lo o kai le har ka ti ka tra khwa se tu ra siramin don ai chuan bia tu der po hi mo ka thang zok tin lai dam na look no hey athiam je hi cho langrenga zoram pumpuin kan thevek ran hei hi chu amaro chu kei ka buaina zok ero chu enga tinge hemi hla kher he thlang ka soina chan chu nang lo chuan ti hla hi lalun sanga sakhania lalun sanga ang singer hi chu keima ngai dana chon mizo singer god mo greatest of all time pathum mi pajinga pathum han thlang ve tele tin min zot taila ke chung pathum jinga chan katan chuan lalun sang he tel ngai don benchmark ani top mai ni hey singer thar lo chhuak tur zong te tan chuan lalun sang ang singer hi chu it's a benchmark ani mo ala saksham mi sak harlu tu I chu tak chunia ka soi tai te hian enga tinge hemi la kher he thlang ve mi kei adin huna hin kain da chin thrin ni chu kei ma hi ni taila ka thlang mi alo am a har don em ka hlaw don ka nervous don lutuk ka ti swal palang ti ka hlaw don lutuk helai takhinia tai te hi ka ngai sang em na chan pakha chu a hwai san hi ka tia chon himin ha chaw ni lo pakhat po enge kha khonglung run mo katan chuan top 10 greatest mizo songs of all time aga dani mo as azai harlu tu kani hei chawni lo pakhat po enge kha ngai zwal mo net larin sana la ngai zwal te poka asang ema kha poka ani chu intisiak na khan asam mi amai ni confidence hi anai sang lu tukati chuan a huaisan he is brave mo a huaisan kati ma chon hi a hlaw mi alo
ti swal hi a hlau lo a kon fi lu tuk chuan kan thevek reng lom you cannot simply have confidence nei tur chuan kan thiam phutangai mo thiam lo pakhat chu confidence ani chuan he's just going to be a joke mo kan nui vek don nui thlak mai don so confidence ni a confidence lu tuk a confidence chan chu a thiam wang ania chunjom le ngo Kadam zo don ne mo nang lo chuan Kalau ton che mil ni re ni si lo ton ni re lo ma ni se kum tuang ni lo pari donin tin la ya phang thin ke zong an ka thum bia zai nem ten riang ka lom ve na du ten tha zai I rel si lo lung run tor har Katal hi bia thudi min lan ve mai la oi zun leng ngai mi don ve la tuari har thama nang ngai meu zong mule mal kan nei talo nang lo valen zong ka swam si lo Ichen kha riff and run a team hey R&B te style ang do kha ati tlatin ka sia hey aguruji tlat mule mal kan nei talo nang lo valen so ka swam si lo tlai le har ka ti ka tra khwa si tura sira min no ai chuan bia tu der po hi mo ka thang zo tin lai dam na ka dam zo do ne mo nang lo chuan Kalome hey nichina ka soito kha tai tia angai san omna em chan pakhat chu he's confident eng anga hlasang poni se he eng anga zai har chi poni se ani chuan inti siak na va perform kha live in chu po live in va perform tur khan azan mi alo ani chuchuni chu midang te chuan he athiam zia an hmula ka chuan ama din huna ka inda china ni chu azai thiam kan ni lawe min she thiam veru I'm trying to put myself in his shoes chuan ka ngai to athin ke mani talang ka thang mi alawang hetiang hla abik takin ka thang don lo chiang lu tuk chu ngai zual ti hla le nang lo chuan ti kher kar he hla pan hi chu ka thang don lo shim shima chen chu asang em hey asan pi alama aharani chuan hey tai te athiam em na chan athiam na point pakhat le chu hey hini hey chest voice ni se hey chest atrangan zai thin hi chest voice le head voice le falsetto inkara adu tokin hey chest voice azai molmol lai khan I head voice a pakai dei ti vel mo chuan chu tang chuan ai falsetto ti chu mi pa o pa ngai zai la mai cha o ba kai dan te kha mo
khatiang ang dewa khan adu to khan chest le head le falsetto adu to ken a transition thei hi athiam hi katia athiam tak za ni hei chu amaro chu heng zongjong ka soi vek ton huwa soidu pakhat ka nei chu zai thiam ngor vani le artist hlotling tak pakhat vani hi they are two different things and ki zongen nge how shall I put this up hey Taylor Swift kan thave karanga khovela chuan one of the most successful music artists ani amaro chu ke chuan Taylor Swift hi zai thiam ka ti mi ado top 10 chu soilo top 100 po thlang taila Taylor Swift chu ka thlang don lo thrim amaro enga tinge hetiang em hem hian alar le there is a reason the kind of songs she chooses the kind of musicians she collaborates with apoi molo tu singer pakhatan chon ang musician nen nge ka collaborate ang tu la phuange ka zai le ang tunge ka director ang I mean music video chu chang tu nen nge ka duet le ang hey apoi molo tu and ka soina chan chu nakina hey taite po hi zai thiam satlia hey mi hla te cover mai saktur jan ka oilu tu ka o hi mo chusuni chu ka du sakawanga ka soini ani point heavy akal chauzel na tuna ka soi kha artist floating pakhat ani lo palang ti ka hlau ania chan cho o hi ka ui tak je dani ka du sakwanga ka soini o athiam lo chu ka ti mi alo mo athiam je chu kan thawek re ha Taylor Swift example aga pek to kamo Taylor Swift ai ma point ke chuan enge Christina Aguilera te emo Miley Cyrus te hai midang zai tham anla tamlu to sia te po ama Taylor Swift ai point zai tham ka ti jok ama ro su ngatinge Taylor Swift jok hi alotling jok there must be a reason mo chu ani pon follow up sela loting tak artist loting tak pakhat ni se kadu sakna kalhana ni and with that peace out